Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote ekta duita kobole mon hoi kena aji bi yate ahi kena ase. Moi aji kobole thaka etu hoile toh, poila para moi koi kena jai thaka laga aji laga bi etu he ase. Bishi manu bi moi koi kena aha time te, "Etu nahoi, etu nahoi," koi kena moi ke against kuri kena jai thake. Hoile bi kun manu apni khan etu nahoi koi kena jai thake, morom para apni khan etu ebar puri sabi. 29 September 2025 Moran Express te, public space te, etu likhi na thaka laga, morom para apni khan etu bisari kena ebar etu puri sabi. Ena ase koile toh apni khan bhal para etu jani jabo. Moi poila para etu Shillong Accord sign kura etu nimite NNC etu break kura etu nahoi. Moi etu koi kena jai thake. Bishi manu bi etu nimite ase. Shillong Accord sign kura nimite NNC break hoise, split hoise, hoi kena etu biswas kuri kena jai thake. Hoile bi 29 September 2025, etu public space te ekta Thomas koi kena NNC member hoi kena tai likhi kena ase. Tai bhal para likhi kena ase. Years khan, dates khan, jaga khan sob tai likhi kena ase. Kile mane tai toh hoile toh field te kam kura manu ase. Tai toh leaders khan sob ke mili kena kam kura aha manu ase. Tai bi ekta leader ase, ena koise. Tai para suku para eye witness thaki kena tai etu khan likhi kena ase. Etu para Naga manu khan aro viewers khan aro kon manu moi koi kena jai thaka laga biswas na kore, apni khan mon di kena etu bisari kena puri sabi. Bishi lamba ase, bishi lamba likhi kena ase. Etu para apni khan mon di kena line by line tai ki likhi kena ase, etu purile bishi bhal hobo. Moi koi kena jai thakile bi biswas kuribo napare. Hoile bi aji toh hoile kon manu field te kam kurise, kon manu NNC leader, NSCN leaders khan ke loi kena kam kuri kena ahise, tai para bhal para likhi na thaka etu dikhise. Etu nimite Naga manu khan aro kon manu etia tak bi biswas kuri ase, NNC etu break kura toh hoile toh Shillong Accord sign kura nimite ase, etu bhabi ase. Apni khan bi etu bhal para bar bar puri sabi. Eneka ase koile toh apni khan jani jabo. Tai clearly etu likhi kena ase. NNC split kura toh hoile toh, break hoa toh hoile toh, Shillong Accord sign kura nimite nahoi. Hoile bi ekta ideology, etu socialism, etu laga nimite he NNC break kura laga. Etu nimite he manu laga jan bishi ja laga. Tai toh boldly, tai sob etu dikhi, likhi kena ase. Etu para viewers khan, Naga manu khan, kon manu puribo pare, apni khan bi mon di kena etu bisari kena puri sabi. Tate toh hoile toh ekdum bhal para likhi kena ase. Ajikali toh subscribe na kurile bi e-paper bishi thaki ase. Aro kon manu etu Moran Express etu subscribe kuri kena apni khan paper loi ase, etu khan apni khan toh hoile toh dikhi thakibo. Hoile kon manu eneka naloi kena thakise, apni khan bi etu Google search kuribi, e-paper, etu khan tate pai jabo. Etu public space te eneka likhi kena ase. Aro ajikali toh hoile toh WhatsApp group alag alag thake. Tate newspapers khan bi e-paper subscribe kuri na thaka khan toh hoile toh group te bi eneka pathai kena di thake. Etu para kon manu etu khan puri kena sabo mon ase, apni khan etu Moran Express 29 September 2025 laga etu bisari kena puri sabi, bishi bhal hobo. Tate he apni khan bishi janibo koi kena moi etu aji etu moi etu koi di ase. Ami khan nishina koi thakile bi biswas kuribo napare. Kile mane moi suku para dikhia nai. Moi manu likhi na thaka etu khan he koi ase. Aro jinda thaka manu khan bura khan logote moi huni kena koi enekai kuri na ahe. Hoile bi aji toh hoile toh kon manu tate battlefield, field te kam kuri na ahise, tai para likhi kena ase. Naga leaders khan bishi manu bi hosa toh nadakhai kena tai khan la life toh jai ja laga etu dikhise. Hoile bi kunba leaders khan toh hoile toh ji hoile bi ek din nahole ek din Naga manu laga truth toh ki ase etu dakhai dibo na ki moi etia tak bi etu rukhi kena ase. Naga manu kote para shuru kuri kena eneka jamila split olaise. Etu ek din nahole ek din kunba leaders khan toh koi kena tai khan jabo na ki hoi kena moi etu rukhi kena thakise. Hoile bi etia tak bi eneka laga kotha na olai kena thakise. Hoile bi ek din nahole ek din toh Isor toh mon etu chui kena tai khan bi olabo, moi etu rukhi ase. Etu para viewers khan, apni khan ki bhabi kena ase? Viewers khan, Naga manu khan, apni khan Naga laga issue, movement issue etu tu apni khan mon de na nade? Sob manu bi etu mon dibo lage laga ekta ase naki? Moi tu etu laga bishi mon di kena moi koi kena jai thake. Poila moi khan laga forefathers khan laga kam etu tu ketia bi napahoribo lage koi kena moi jai thake. Kila mane tai khan tu moi khan nimite sacrifice kuri kena ase. Tai khan laga khun, tai khan laga life etu di kena ase. Etu tai khan laga kam tu pahori hoise koile tu kiman bi tai khan moi khan ke bia pabo. Moi etu bhabi thake. Moi khan morile bi ekta spirit thake. Etu nimite moi spirit phele hoile bi moi khan ke bia pai na thakibo naki hoi kena moi etia tak bi etu bhabana hi thaki ase. Bishi manu Naga nimite movement etu nimite tai khan laga khao di kena thaka khan Naga manu ke bishi bia pai kena ase naki ho? Moi enaka mon te rakhi thake. Etia Naga manu khan Isor logote prarthana kuribo lagi ase naki? Ami khan ke unite kuri dibi, unity anibi. Aro hosa tu ki ase, Naga leaders khan ke bujai dibi hoi kena moi khan etia etu prarthana kuribo lagi ase. Prarthana opor te kun bi jitibole naparibo. Etu para moi khan etia dangor manu hobi, choto manu nahobi, kon manu Naga manu free kuri dibole mon ase, apni khan sob bi mon mili kena prarthana kuribo lagi ase. Moi bhal manu nahoi, hoile bi moi hodai Naga manu ke ekta kuri dibi, Naga manu laga hosa tu ki ase Isor dekhai dibi hoina moi prarthana kuri kena jai thake. Biswas kura manu, bhal manu etu bi nahoi, hoile bi bia hoile bi Isor tu ekdin nahole ekdin ami laga prayer etu ponchai dibo hoi kena moi prarthana kuri kena jai thaki ase. Ketia moi laga prayer etu ponchai dibo na hoi kena moi rukhi thaki ase. Moi toh bishi bhat toh hoile toh moi khan laga future generation aha nimite moi bishi fight kure. Tai khan ke morom lage. Moi khan etia bi dukh ase. Hoile bi tai khan toh piche te moi khan para bishi dukh hoi kena etu prithibi te thaki bole mon nahoa, etu prithibi te thaki bole mon nathaka ena la situation bi face hobo. Etu nimite etu khan nahobo nimite moi etu khan alag alag tarika loi kena etu khan koi kena jai thaka la ekta ase. Bishi manu bi ami ke sai kena hanshi na thakibo pare. Hoile bi enaka nakuribi. Ekjun ekjun ke support kuri kena, promote kuri kena jaile Naga society etu bi ekdin nahole ekdin bhal society, bhal nation kuribo paribo. Moi aji toh yate para hi charibo. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu ketia bi kobole naparibi, ketia bi kobole sorom nahobi hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.